Phat sot tahpi hi ikimuto tapouvin, dei bangin jong keiho jong hin video, keima tah in jong video kasem thei poi, ajeh chu hapta khat sung hi gamkholna kanei uvin. Jan lhah, jan gei nung chun ka umna mun u, ka gena mun u, ka base camp u ti tan tin ka post ka lhung uvin. Hapta khat sung vingveng chu operation ti tan gamkholna, gamsuhthengna toh kom hai ta ka vale leu ahin. Chol jong hi kichol mama jing jin. Hijeh hin nam mipi hi mi jouse kati poi, akhenkhat in ihethem ji pouvin. Ikimo oimo toto jiuvin, ipi lunggel inei u ham la kahepoi, ipunat val jiji u ham la kahepoi. Hijeh a kasei nompi pen khat chu keiho jong hi, hapta khat sung hi akipotdoh sung a ikah le phone ivetna hile, eiho sung kikah a hin kioimo tona hi ipi ti sei ding, apung cheh cheh jing jin, ikihethem thei to pouvin. Keiho jong hi hapta khat sung ka vana uva chu thengtah sei dinga chu chulai jong hi, chulai lai pomdoh leu ahi, gamva a imanchah poh, ahina ho, ithil pohna ho, itui, achaina langa chu, achaina kahung vana lang uva chu, location chat vangse mun khat a pat a kahung kitol lhah uva chu tui kan kigot lou ve ti. Tui chu kathoh, kadangchah jongle thoh ding tia chu tui kan kigot talou. Ajeh chu gih kasah tan tin chulai hi pom phatna chu, hiche lai hi hitao bohdoh ahi. Hichan gei gentheina kithoh ahin. Hijeh a chu frontline lama um ho hi ipi tile nimo oimo mo jiu ham akah le hin pachatna jong akitui, ana kimin in nei uvin. In um u phat le in housi loi u jong aum kit jin, lungdon um tah vang ahin. Hijeh a chu ilal dihsat tah a, ipi ti sei ding ham, ihin geldoh kha, ikioimo tona ho khu ihin akigeldoh kha ji teng a thaset um a um ji ahin. Hijongle mihem lunggel kibang louvin akihethem in, kasei nompi pen khat chu kimo oimo toto ji pou hite. Gamgi a um ho keihon vang gamgi kadalha nai pouvin, ajeh chu nunao chapang lungmon ding kadei uvin, gam le go huhnan pan jong kala jom jing nauve ti chu kahin hetsah u ahin, injo le khenkhat vang hi kahet khel louva ahile kajah dan toh abah le frontline dalha jong hi mi umdan ahin. PR ahung hi jeh hin imo kichat chat uvin. Kimat ding pa hi kicha a lamkai ho aki withdraw kisan jong um ahin. Hijeh a chu chihthei ding ahi, gamtum kidel a PR kicha jong chu hoiya gamtum kimu ding ham. Hijeh a chu lungneona thei thil tampi um jongle eiho le eiho hi ikitilkhou dan pau hi ithip ji lou jeh uva, ikisuh lungneo lhah jeh uva, PR hung lhah chunga lamkai hon in vailhah nau dan ho khenkhat, lamkai hon in vailhah nau chu lunglet jal uva tuchan gei frontline kidalha lou ahin. Nam mipi in vang in khenkhat in mi hin tilkhouna chu phatecha in, phatecha in um uvin, ijo khat le sepai kimatsah uvin atin, hiti tin khat tin atiu le poi, lunggel a chu pura tension a akoi koi chu kiding gam ta. Ipi ti sei ding ham, mithi nikho a kimuto a, mi jouse kidai gam tabang a hi, ima hi mol gam ahin, hitia chu um intin, igeltoh chan ahile, lamna lamdang jing hinkho katoh ahin. Hijeh a kasei nompi pen tah khat chu keiho hapta khat sung gamsuhthengna kanei uvin, Pathen jal in hoilai lai ti hijongle kakalsong keng a hin 100% lah a hi 90% hi keng lama kache uva, nai kalalval phat uva khatvei nivei vang hi gari kakipohsah uvin. Gamla lou, ahivang kalalval phat uva. Tan ho jong, hiche lai ho, lai ho dihsah na na jin, hichan gei gentheina kithoh ahin, hijongle gentheina kiti chu ithoh teng ahile, kipana nopna um ahi. Hijeh a hi, kasei nompi pen tah khat chu. Arms lang ho hi mipi hin mo oimo mo jiuvin. Mo kap kap thei, sei kisei kit le na sei thim ma kidoi ding hipoi ti loi um kit uvin tin. Arms lang hin thengtah chom beh khat kisei le. Thal aginna hile, aginna mun firing ana um ji lai, aginna mun a chu kidal a, kikap khom a, ahilouva hi, nang hiti, nang khuti, nang VV, nang thingnoi, nang hiche organization kiti lou ahin. Kidel khom a, kikap khom a, kipang khom a, kihou khom a, kihou thei soh kei, ipi tia ahile, CSO inei ho, civil langa kipei ho hi, boina um ahile, na kihou khom thei mong mong ji lou u ham, hiche hi lungdon um tah khat ahin. Hijeh a chu lungdon um mong mong ahin. Iba kilo ding ham, kilungkhat poupou uvin. Inam mipi hi khatvei le, naboltuh mo uva ahile, ijat in kou jongle chu nakoudoh lou nikho mi hung um thei ahi e. Hijeh a chu nam mipi ho koma kasei nom pipen khat, lungneo hih uvin, frontline jong kadalha pouvin, Pathen jal in kapang ham ham uvin. Hijeh chun, tu dinmun a chu frontline vil jong hi umlou ahi e. Keiho lang vil vang hi mi um talou. Ajeh chu mi PR kicha gam ta. Ipi dinga ikichat u ham? Sepai in iman in tin ijep in tin. Kei vang chu khoh kasah lou. Sepai in iman in, iman ibol, icho chana kiveng hi a, icho chana pan kila hi a. Vangset pia sepai in imat kha, sepai in ibeh a, ivei jongle khoh kasa poi. Hichan gei chu ito ngam lou a, thi chan a ikipeh diu. Hichan gei chu tu ti ngailou lampi pi um ding ahi. Hijeh a chu ijakai hi alampi pi um soh kei ahin. Hijeh chun kihetthem to kalval a pha ding hi aumpoi. Kimo oimo toto. Tuchan geiya igalsat dan ho hi nalunglhai nam tin min idong u hen lang hile kalunglhai naisai lou ahi. Chutah jongle hiche lai ka um kah lai in, janla dunga community post a thu hin dong nom tia Q&A chomcha khat kana hong in, kana post in, hiche chu kahin reply thei naipoi, ajeh chu tulai dinmun kasei bangin, kalal kachol mama jeng u ahin tulai. Achom chom a kiva le, tulai hi kicholna mong mong umlou. Hijeh a chu dei banga thil kahin bol kihethem to hite. Sunpha nadam jing hinam heu pui? Kadam jing e Pathen jal in. Sharma, Aman Sharma, hello bro, where are you from? Bro, right now I'm in Kukiland. Ajo, where are you from? I'm from Kukiland, ex Manipur. Mister Braves, Nagaland. What are you, Magnus Calcium, what are you eating? I'm not eating anything, brother. I'm drinking Maaza. Dracula Gaming. There is no Kukiland. There is Kukiland. Hijeh chun lungneo pou hite, galsat nauva jong haphanai pan diu. Lungneona thei tampi um jongle, eiho kikah a kioimo, motona ho hi pailhah diu. Ahin, hijeh chun nam mipi teho lungneo hih uvin lang, Pathen jal a. Ahi chu, eiho hi, buina pen kha, atao ho jeng chan jong, natahsan ji lou tahtah u hi bui chu o. Pathen koma natao jiuva, nahung potdoh phat le nangho kisan in jong, kimu dinam kitahsan um hih kiti ji chu, kinep um mong mong lou kina jong hi ji ham la kahepon. Pathen koma itao uva ahile tahsanna nei tah tao ding ahin, Pathen hi kichepna ding ahipon, inopcha bep uva thu seiseina thei ding ahipon. Pathen hi kiphinna bou in nei uvin, i phattheina i chan ho jong Pathen koma sem ding ahin, tuni chan geiya Pathen phattheiboh i chan dan ho. Hijeh chun lungneo pou hite ti chu ahin, gamgi jong ka dalha pouvin, keiho in ven thei chan in ka veng uvin. Nam mipi a kona joh hi panpina, kithopina ti ho hi tulanga hi um talou ahi e. Boi dan dan hi ipi, gal hi, Pu PS in gal hi akichai tai ti khu, ama khu mi hetthei khat ahi jeh a khu, ahin sei le, mi tampin ama bou sei nahi poi. Ama nu khu nungjui jong tama tam nahiuve. Gal um tapoi ti. Na tama na tam u ahiuve. Hijeh a chu so chu so khu sei ji lou ding ahin. Gal chu gal leiset a hi gal kichai ti in umlou ahin. Hijeh a chu hijongle tu dinmun a hi gal u hi akichai naipoi. Akichai naipoi. Curious, ima jong kasei nom tapoi, akhop in kakhop doh e. E, bola kikhop ding ham. Duty bol a kium uva genthei a, suti jong tamtam a ban kimu louva, ikhop vang a kipang pang jing ha, ha panai pan diu chu mengpui Pathen in hi. Ana ma hi Pathen in na mapui jing u hen, may God bless you all, brother, thanks. Dracula Gaming, Kangleipak na yaifare. What is the meaning of Kangleipak? Oh, when Meitei, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯅ attack ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ direct shot ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ Oh, that is called Kangleipak maybe. Uniform a kivon le, uniform na kivon ve tiu. Civil a kivon le, civil a na kivon ve tiu. Eimite phun che dan dan. Duty bol ho kachim mong mong u ta chu, o, ni ho ho na jiu jong hi. Ngam le nam a ding ha panai pang jing u hite. Sunpha, sunpha. Pipi na, pipi bol u tamo sunpha. Tulai a kisei banga hi, imut jong hi, lunggel jong hi, ipi ti sei ding ham. Aha hi tulai ka dinmun u hi. Thengtah sei dinga. Thongtothang, SA hi ichan iphah u tam namkai pu. Kihe talou, hoilanga dal, hoilanga ipi ti tam lamkai ho hin ipi ti, lamkai hon la i, seso langa alen e, ka alen e ti hon la mi hung vil lou. Hiti tin hichan hi phatavin hung hapan uvo, naote chate ho, sopite ho, tin mi hung tilkhou le, dei um ahin. Amaho joh tilkhou dinga, ka kalson ding dan ahin, thalpuma ka kalson ding ahin. Kihon le kijou lou chi chan chan chu. Ka thei da ta me, Meitei te hung tam dan dan chu. Akinaipi vel a um ahile, avil thei thei in hung vil jiuvin lang frontline ho hi. PR hi ti man in frontline hi ikichat u ham, ahile ipi ti ham lungdon aum in frontline hi, ipi ti sei ding ham, tulai hi ilunggel u jong umlou ngap ngap ham. Hijeh chun hung vil jiuvin lang, atahbeh a kasei ahi in. Ihung vil lou, nahung vil lou uva ahi ahile kathomhao jiu ahi in, mihem hi kitilkhouna kingaicha ji ahi in. Ikitilkhou hatna ahile, hatna um ahi in. Ikitilkhou hat to lou ahile, aboi aboi ahi jing e. Hijeh chun hapan in pang jing u hitiuvin. Galmite kichat ding ahipoi. Eiho mi sagi toh Pathen jal a, Pathen panpi, Pathen jal toh Pathen panpina jal a, eiho mi section khat toh Meitei mi 50, 100 kikhen to thei ahi. Hiche kaseina chu, ipi ti sei ding ham, Pathen jal a ikison u ti ding ahi in, Pathen alampi pi jakai gong nante ti chu ahi in. Imo lung neo neo jiuvin, hijeh a chu ikimo gin mo jiuvin, ikioimo to to jiuvin, sumpi pan jong alhunna ding mong a lhung nam ti, kapedoh phat le ti umlou. Ahilouva ahile ahung kitna sum koma, akoma lhung pan jong sum hi akikimsel a kapedoh le kei a hin gam le nam a ding ti kit lou, akhen khat in themkhat nepa kit. Hiti ti hi um lele ihiuvin, keiho hi thengtah sei dinga sum le pai jong kihol thei talou, ha ahi in. Ji le cha nei ho ding ho a inchen aha ahi in. Hijeh a chu kihethem to kalval a hi apha ding umpoi. Tuni chan gei thengtah in kisei inge. Lha a 100 cha kasan lou u ahi e. Hichu kageldoh jiuva. Keiho mi jong katam pouvin Pathen jal in. Eihung backup u loi le pai te ho, hung tam jiuva chunglanga chom chom a, akihi vanga thakhat na kiding khom thotho ahi. Kasei banga tuni chan gei a hi lha a 500, 1000 cha beh jong kimu lou ahi in. Hiche ho kisan gei a nin oimo uva. Chuta jongle SoO la ho jong, SoO group ho jong, i oimo i um kit uvin. Ahinla non SoO ho i backup thei kit pouvin. Ipi ti mong mong ihiu ham. Genthei tah in ilhauvin isel thei u ahi in. Ipi ti lele ham, inampiu jong, mipi jong itamo, italal u ahi in. Mipin jong, ipi jeh a sum kakihol thei ham. Achesa phat ho, Christian khat kihi a, achesa phat khat. Kigel gel jing a, achesa phat khat na chu, kioimo to to jing chu, aha ahi in. Na ngaidam jong, ipi ti sei dem. Ka lungdam jongle ka thindam ponte ti, akiti ham, hiche chu chi khu. Hichu khat khu aging kei. Meilhei ho kinahpi pi hi bou ka thei nom hi a. Mi hi kinahpi a la kan nom poi social media ho a. Adih chan a kifight pi le bou pha ahi in. Sopi u le naote ho, nam mipi te ho, lunglet kipe u hitin, lunglen keng u hitiuvin, hapan a ipan diu, gam Pathen jal a nikhat le ilungtup imolso diu ahi in. Jeh chun alampi pi jakai um nante. Tuchan gei a ipi gal na ka, gal ikap pouve nati tiu ham. Gal kapna dinga kasam nia, duty bol dinga kasam nia, gampam a jam tampi i um tau khu la, hoiya gal kikap kap ding. Ahile keiho hi mo thi thi van ni tiu ham, na sopi na u na nan dalha ho hi. Kap ding tia le no, kasam ni ho sisi na hung kile diu, thakhat a duty bol khom diu, thakhat a itoh khom diu, thakhat a ipan khom diu. Eimite ilunggel u aphat lou dan khat hi, kei cha hing hen lang mi cha thi le ti lungput nei tampi nei uvin. Hijeh a chu adih adih lou tah khat ahi e. Koiham acha ngailu lou ding. Koiham a sopi a unau ngai lou ding. Keiho jong lunggel kanei u chu la, akah koma hile, ikigelna kum um ji chu. Ihinkho hi vangsetpi in, ihinkho hi bei tale, insung mite ipi ti dem kigel ahi in. Chutah jongle, thengtah sei dinga chu, isopi u inau, chutah jongle jinei chanei dinga aji acha, hitia mi agel cheh ahi in. Injo khat le duty a man mi angol in nagel gat te mi ching that that, mi lim that that ngan ahi in. Hijeh chun, kihethem to tin, kimo oimo mo to pou te, ti kamboi duty post muna na um khat ahi. Duty post a ka, post jo a ka um hi, post jo a chi keima barrack hi, keima gina kham hitai, hitai, neo nim cha khat a kisa ahi. Pamla pot. Santa, I hope you all are fine and peace and prosperity returns as early as possible. Oh, Shoni Manta, Memta. Thanks. So, as mail house ka. If anyone wants to contact me, you can contact me in my Facebook or Insta, Gogo Kuki. Are you speaking Kuki language? I can't understand. Yes, I'm speaking in Kuki language. Hello, dear cutie. Thanks. Hello, brother. Hello. Curious, na kom la ho vet thei lou ham, bro? Vet di, tu da dinmun hi ahi thei poi e, sopi. I kom vel a ho hi ha so le le ho hi, anal thei ji ta poi in, phat chi dungjui a. Kei kam na kom chat lang khu, na hethem lang ngaidam kahin thum e. Soni Memta, I'm from New Delhi. Okay, hi from Delhi. Thanks, Soni Memta. Tulai nom nom hinam? Tulai nom ti ding ahi, hinla. Ka sei chu hi in jo langa bula, ahung lut lou ho koma kisei le. Hapta khat gam ka vau ahi in. 100% la 90% keng lama ka chiu ahi e. Soni Memta, you're doing well. Yes, I'm doing great. What about you? Olivera Dobrilovic, do you speak English? Yes, I can speak. Soni Memta, and you live one doing well. Ipi thim. And your life? Yes. And your loved ones doing well. Magnus, are you Mizo Kuki? I am Kuki. Olivera Dobrilovic, how are you? I'm fine, I'm doing great. Dragula Gaming, Puppy Cultivator. Meitei in Manipur are the supporters of drugs. Okay. Suman, what are you doing right now? I'm doing live streaming, bro. How are you? Thank you. I will respond you later. Dragula Gaming, lol, so funny. Sorry, ni Memta as, tam na. Ei mi ho chu, I hope all haters is to put the rest for once and all. Yes. So, I think you are in the bunker. I'm not in the bunker. Chonro Sang Tuboi. Bro, gal kap pan taute, iti so ho hi, na duda hi be uve, gal la inei ngal uvin, ipi na gel a, bro? So ho ka hi pouve. Hinla koima oimo ding ahipoi, ibonchauva gal kikap soh kei ahin, CSO lang, civil organization lang, mipi lang, mipi jong thi ngam lou, CSO lang lamkai athi ngam lhom, ajou phat le mipi lang athi ngam lhom, kicha tam, kin a um ahile amalang tum ding umlou, movement aum teng ahijongle, kei cha thi hen lang mi cha hing hen ti ngen ngen a, ahilouva le mi iloi ipai umchan video kap ding, ahilou le vet ding tia, amalang a kipei mi lhom chakhat um jeh ahi, chukhun ipi ti igal iso diu. Gal kap kap ding a kimo kap doh ding ahipon, civil lang jong movement jong hat ngai, ajou phat gal lang jong hat ding hin. Akihat lai, gal kikap jing lai tah in jong, thu le la sei hon, adu dan seidoh pouve, lainat um tah khat chu. Olivera Dobrielovic, what do you do? What do you do? Ti tan chu. Question ho chu English thim behseh. I am joining Kuki Army. Hello, Akash Marak. Hi, hello bro, hello bro. Sony Memtas. How do you earn your livelihood, dear? Right now, I can't earn money, Sony Memta, because the Meitei Arambai Tenggol and the Meitei militants burn down my villages and even they burn my sweet home. Can you rotate your camera? You are not Suman. No, it's okay like this. You will be okay. So, if anyone wants to contact me, you can contact me in my Facebook or Instagram. My ID is Gogo Kuki. Even the Meitei, you can contact me. You can contact me and you can share me your location and we can come and attack you, na? Lokendro Ilamban, he is Kuki militants. I'm not a Kuki militants. I am Kuki army. Meitei, ꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯅꯣꯏꯁꯤ Meitei looted 6,000 weapons na, but we have only around, that time we have only around 15 to 20 arms. That is cartouche. Still that we can defend itself. It's very funny the way how Arambai Tenggol shot at us, no? We are sitting like this and they shoot around 20 or 30 feet. Even the one who was sitting in the bunker, the way he shoot at us like this. Tang, tang, tang. Dingku Valte. Dingku. Go natang val go support. Kipa kum e u ding. Damjel mo. Cry bro, cry bro, Kuki refugee. We are not refugee. Meitei people, listen to this one. You are the one who is refugee. So even the PLA and all, and even I think PREPAK, UNLF, the one who fraction group na, who was in the Myanmar. So that means Meitei are refugee. It's very funny how Meitei people call Kuki refugee. Think before you speak na, Meitei peoples and all. How many of you are staying in Myanmar? There are lots of Meitei militants in Myanmar, and they lots of Meiteis in Myanmar and all. They came to settle in the Manipur Valley, so that means Meitei are refugee. Chonrou Sangtuboi. Dih e, bro, na dih e. Albert, Meitei Belai hi carry sophisticated pen. Yes. If Meitei came, I'm going to shoot it. No, I'm not going to shoot. I'm going to pull it out and hit this one. Dragula Gaming, from poppy cultivation he earn money. Meitei earn money by selling drugs, even in Sekmai, they sell wine, local wines. They add even Good Night and even the sleeper, they burn down the sleeper and they put in the wine. In Manipur, Meitei are drug dealers. Sony Memta, I hope free movement of peoples and good can take place so that people at least can do some business. Yes. Lamka hon pai o. Oding kahi o go, you are man. Oding kon pai che, kon pai che o. Kithei lou mo bang chik cha kon pai di. Tukum chu ka som hia. Sunday, happy Sunday. Akash Marak, Sunday, happy Sunday. Happy day. Thank you, brother. Suman Mangan, you are a Kuki terrorist. I am not a Kuki terrorist. I am a Kuki army. I'm just defending our land. Still today, till today, we did not attack the Meitei, but in social media, sometimes the Meitei militants, Arambai Tenggol and UNLF shot at us only one bullet, na? They fire at us, what they will say, the Meitei liars, they will say in the news that Kukis start firing at us. But the one who start firing is the Meitei. Meitei are liar. That means Meitei are liar. KNA, I am not a KNA, I am Kuki army. Liar Kuki, Meitei liar. I hope center will side, I hope center will you guys who have suffered some rehab package to build their home again. If the, yes, the money will come from the center and the Manipur government will do their corruption and all that. We don't want money. What is so? Kiseipeh ponte. Albert Meitei ho chu don hi o. Go na sam kihoi sao o. Na kilhop di. Ningkum a kan kihoi sao va. Gam kaha um val behseh lai va chu. Ei vang a kakitan doh ta. Yes, Boipu Kuki hung dam sel sel bou go. Nge kipa um e. Tula kasei banga chu. Hapta khat sung lam kajot nu. Hijeh a chu history a kachena uva record khat pen chu hin sei inge kating, very funny part chu. Kelsa na hin honpeh uvin tin, hiche chu mi lhomcha di hisah uvin tin, keiho mi katam behseh lou piu chei chu. Mi ni mi thum a di bep mi hisah u, akikang chil tui jao louva kikang pen chu neh di hitai a. Mi katam phat uva chu tui tampi na sun uva, kelcha tui leng phat na kaneh u chapa kanom am liu ve. Hiche chu tua isei le nuijat um phat na kaneh uva chu jan gei kit nalai pung 7 lang la lunghan um dan dan chu ahivanga ilung kitim. James Potsangbam. Potsangbam, you seems like a very good human. Please spread peace. Ignore the unnecessary comments and bullshit. Thanks, brother. Yes, you're right. Chuman manga, huh? Boy, si fel ji go. Where are you? Sony Memta, you will get rehab package from center to build your home again. Yes, I hope the center will The center will send the money again, but the Manipur government and even the, I don't want to tell about this one. India is a democracy. Even that there are lots of corruption and all. I don't know what happened to us. Biswas Gurung, what's the best Kukis and Can you repeat the question, brother Biswas Gurung? For the Dracula is having mental breakdown. Lisa, what about Nagas? Kei umna pat a hi, Meitei te ho umna hi kinaicha ahin. Hijeh a chu, kapohnat um tah khat chu, keihon jong kakap nom uve. Ahinla, eiho chu nahe uvin. Khat langa kap ding, khat langa vet ding, khat langa kap ding, khat langa vet ding. Thupui ji lai jong chu i kol uva i tilkhou diu atam jiu ahi a. Tu langa jong hi koima chan na mi kol talou. I bui pet pet joh le mi hin na kol u. Thal pang an ti le. Lang chu bui am, kiti hi a, tu langa hi um talou. Thal gin kit lou phat a gal kichai tai ti kit. Ka kong na dan cha. Sunday nikho ahin, Sunday sih le hin, kasei nompi pen tah khat chu keiho hi, houin kanei, ka umna laiyin, akihal lou hiche lai muna chu devotion kanei jiu ahin, every Sunday a. Devotion kanei u hin koi tabang, evangelist kahepoi, pastor kahepoi, sopi u le nao, BYF level hihen lang, ahilouva hile, church level hijongle, ahung vil nom aum ahile Sunday nikho teng, jingkal kaikhomna hin dal uva, an jong lai naneh thei u, nakile thei u, chuta jongle, agih dan nom aum jongle, janpon aum e, janpon hi veuvin che. Hiche hi janpon ahi em veuvin. Nahung uva ahile hiche ho hi. Ei, kisil di dimset nalai keima kom tah jong phacha tampi um ahin. Lungneo hih uvin, hung uvin lang, hung vil uvin lang, hiuvin. Koi tabang akiphalam um jongle, guitar jong neichohpeh thei u hiuve. Guitar chu houin a man ding. Houin a ching, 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 ching tia Pathen vahchoi la sah ding. Khong jong umlou, khong kakhet jiu, khong kakhet ji lou, khong umlou jeh a bottle ho poi tai kakhet jiu va kasah jiu ahin jingkal ho. Hiche video phatechan kasem thei tapon. Akiphalna um jongle guitar nan lah thei u hi man lhomcha hijongle. Pathen vahchoi la, ijatna vahchoi nei, ijatna kisei vanga. Tumging thei toh. Ahung kitho teng ahile anom in. Mi kilhomna kikah a, cho tabang hin kive a, hin kisa khu, Pathen in ma dan dan tin akah le, lunggel lung kichip lou ni tampi um ahin. Hijeh a chu sopi u le nao teho hapan pang jing uvin, ven kihong gamgi a ka um vang uvin, in jo khat le taona a lhasam ding hi ni sa uvin tive, kihon jingkal nilhah in taona kamang jing uvin, Pathen henga kilhan uvin. Hijeh chun Pathen jal in alampi pi aum jing e, hijeh chun hapan in pang jing u hitin, malam no jing u hitin, gam le nam a dingin hapan jing u hite. Minthang, duty na to a. Biscuit kilo. Pipi bol u tam. Jinglang le dam le video khat jong kahin sem ding ahin. Hiche chu kakijot pet na ho, elo thil ho. Alhangpi a chu face doh pon. ipi ti dinmun, ajeh chu tulai dinmun hi chu akivetsah kha talou jeh hin. Hijeh a kasei nompi pen khat, thil hi akivetsah tenga, video akivetsah tenga ahile, aphun di joh kichu hiuvin lang, video navet uva kon khun, nam sepai ho, ahilou ba, VV hihen lang nam sepai jong, ichan gei a genthei athoh ham chu, tijoh gelpeh jiuvin. Injo khat le, iboi kha diu ham, ti chan gei lam joh in iche uvin. Eiho hi, thil hi proof i umlou uva ahile, sum jong ito thaset ji tau. Ahin, lungset um in, mipi jong kalungset mong mong e, thengtah a seida, sum le pai nato jong nagenthei mama tadiu hi. Kakikhotopi jiu ahi e. Hinla, ito kit lou uva ahile, upai la um kit lou na. Jakai lampi pi um nan tin, machal jing u hite. Malam nuai kalson diu, ibol thotho diu. Meitei ten kartus a surrender abol u ahin. Hijeh a chu thil khat vang hung um ding ahin. Thal chu jat la kartus ki surrender kiti mong mong chu prank tabang ahin. Kamo um tenga hile, chim a um a um jiji a chu notebook hoi kakichoh jia, hichu hoi notepad hoi kichoh jia, kamaron marenga, kakimo chip chip jia, thu kamo sut sut jia, jou phat le, kala kabol lha jia hita chu, kakichip jia hita chu. Kadeilou um phat le hita chu um ji ahin. Sopi le naote ho kasei nompi pen khat chu lungneo poute Pathen jal a galjona ichan diu ahin. Hijeh a chu tu dinmun a eiho achom chom a ikikoimo toh jeh u hin frontline a ding di hon jong thanop um tapon. Eiho hin gal hi fashion tabang in inei uvin. Dei umlou tah khat chu. Gal hung kipat chunga town sung dung hoa armed kia a ivah lele in i um uvin. Ahilou va hile i training bol u hi kisonpi uvin, houlim nopna changin inei uvin. Hijeh chun chu atahtah a tam tile eiho hi thil hi isot, asot jou ti hi pouvin. Chomkhat jou le chim peipei ti hi kit jiuvin. Eiha data tension 90%. Ichim peipei jiuvin, hiti ho hi dei umlou tah khat ahi. Hijeh chun, igamgi uva hin mi akingaicha mama tai. Ajam hong hoilai a najam ham, igam u huh ding nei da. Inampiu ingailut bang uva gam ingailut diu. Haosa ho jong kikhel loi loi uvin lang. Haosa ho jong gam khom tuni chan geiya kapedoh tai, mipi kapedoh tai tia sei ngam ding. Tuni chan geiya ana umlou. Hichu chu koi nang gam a chu koi thingam leuva gam pang ding angol. Keiho hin gam le nam kangailut jal uva kapan pan thu pou chu. Aching ho, aphatecha thil gel ho chun koi nom ta ding, avel a koi in kakisah nom ta ding. Job card nanei uva, haosa lamkai sese in, school chowkidar. Thil chom chom neh thei thei, ana neh na, na neh uva, kholhom chakhat hi uva, in tampi nakiso uva, vangam lut ding nakisah kit nalai sia nu. Hijeh a chu, eimiten kho jong sem sem da kum, koi nahuhsah got um, ahuh ding mi aumpoi. Mi lhom a lhom uvin kho nasem uvin, in khat bou seh jong haosa natoh kit nalai sia nu. In khat bou cheng jong um kit nalai. Anganwadi a, haosa te lamkai sese Anganwadi a toh jong aum uvin, ahilouva ahile school chowkidar a toh jong aum kit uvin, tua gam huh deh pha langa nakiche gam u tauva. Thu khat aumna ma hile, na akiphaosah loi na, na um, aum kit in. Hung kitham nom ding nalai hi na hi. Gamgi ngah hoi angol in gel hih tau. Hijeh a chulai a kasei ana kijah kha um uva le. Haosa sese jong kigel doh tau. Anganwadi jong neh thei thei naneh u. School chowkidar bu hon chan bon chakia chan vo jouse, ahung di jouse, government a kona nakilah soh kei u. Job card kisan jong. Kimsel a mipi napeh nom kit lou va. Tulanga hi mun khenkhat vang chu job card chu phatecha chi jong um. Kikhel phat ni mong mong te, tuchan gei kikhel lou uva ahile. songkhol bou kikhel khel uva kan hi inte. I lungthim u jong kikhel sah tau hitin. Malam nu in kalsong jing tau hite, damsel sel uvin. Battery kikhel.